künniñ işinden Vatanğa nur ensin, Şan-şeref qoşulsın Vatanıñ şanına. Otlaqlar gürlensin, budaqlar bürlensin, Keñ yollar açılsın tınçlıqnıñ tañına. Yunus Temirqaya elbette bu sözlernen Vatannıñ qıymetini köstere. Bugün Tarih izleri programması ise Qırımnıñ Teñ Suv köyüne yol ala. Köy rayonnıñ merkezinde yerleşe. Teñ Suv yanından Alqalı özeni ve Şimaliy Qırım kanalı keçe. Yaqın köyler, Komsomolskoye, Tavbuzar, Qonurçadır. Bulardan eki köy Teñ Suv köy şurasına bağlı. Eñ yaqın olğan demir yol ise Mamut degen yerden keçe. Merkezge, yani Canköyge olğan mesafe 12 kilometrni teşkil etip, avtobuslarda qatnaylar. Köy aqqında birinci malümatlarnı Qırımnıñ kameral tariflerinden almaq mümkün. 1784 senesi Qırım hanlığınıñ soñki devrinde Çonğar qadılığına kirip, Qarasuvbazar qaymaqanlığına ait olğan. 1783 senesi Qırım Rusiyege qoşulğan soñ, Yekaterinanıñ fermanına köre Qırım hanlığınıñ yerine Tavriya vilâyeti teşkil etile, köy ise Or Qapı uyezdine qoşula. Pavlovnıñ reformasından soñ Teñ Suv köyü 1796, 1802 senesine qadar Novorossiysk guberniyasınıñ Or Qapı uyezdine ait olğan. Tavriya guberniyası teşkil olunğan soñ, 1802 senesinden Teñ Suv Or Qapı uyezdiniñ Büyük Tuzaqçın volostına baqqan. Or Qapı vesiqalarına köre, 1805 senesi oktâbrniñ yigirmi birinde Teñ Suv köyünde on bir qorantada tek 59 qırımtatarı yaşağanı qayd etile. 1817 senesi Muhinniñ arbiy haritasında ise doquz evnen kösterile. 1842 senesi berilgen haritada köyde evler boşap, sakinleri Türkiyege icret etkenleri belgilene. Köyde keçirilgen onuncı reviziyağa köre, 1887 senesi Teñ Suv köyünde altı azbarda 27 insan yaşağanı qayd etile. 1915 senesi Teñ Suv köyünde yedi azbarda 25 kişi alman milletinden, 71 yabancı da vesiqalarğa kirgen. 1921 senesi Sovetler Birligi vaqtında Canköy rayonı teşkil etilip, köy anda baqa. 1926 senesi Oraq Acı, Teñ Suv, Tağanaş köy hocalığına 51 azbarda 151 insan yaşağanı vesiqalarğa kirsetile. Olar rus, ukrain, alman ve diger halqlar olğan. 1939 senesi ise insanlarnıñ sayısı 345 insanğa köterile ve 1941 senesi yañı haritada Oraq Acı degen köy peyda ola. Umumen Canköyni balalığından yahşı bilgen köy sakini Nariman ağadır. Vatandaşımız 1937 senesi Canköyniñ Uzun Saqal köyünde dünyağa kelgen. Alış-veriş endi köyde ogorod, mına dayımlar neler, meni dayım kolhozda şu kolhoznıñ nesinde motorist bolıp ogorodqa suv çıqara edi. Şu nemi ogorod egediler. O malle nemen nasosman degende motor motorman suv çıqarılıp ogorod egedi halqlar. Meni babam rahmetli şu köyde ocalıq yapa edi. Qavun qarpız ve şonday şeyler ete ediler. Qavun qarpızlar neler saça ediler köyde. Bizim televizion gruppamız kelgen kününde qaramanımız aile azalarınen beraber sofra başında oturıp, 82 yaşını qayd ete, amma artta qalğan ağır künlerni iç unutmay. O evde neden Qırımdan bizni çıqarğan vaqıtta, men endi yañı aytıp keçtim, yedi yaşında bolğanman, sabahtan endi rahmetli boldı abam, sıyırnı savıp keleyatır edi, keldi, anay, soldatlar keldi, nege, iyge eki dane soldat keldi, dedi. Anama, şimdi o nasıl soldat, dey anam, bilmeymen, dey. Bir maal anamlar çıqsa, endi soldatlar, davay azırleniñiz, on beş daqqa vaqıt sizge, sizler çıqaracaqlar, başqa yaqqa keteceksiz, degenler. Soñ alaymız degendey şu. Neni tez vaqıtnıñ içinde cıyıştırıp, bir-eki kişi o-bu aldılar, alğanlar aldı, almağan qalıp ketti. Şu neni, köyni eski camisi bar edi, bar edi, men endi bilemen camini, şonı aldına halqnı cıydılar. Soñ nege Canköyge alıp kelgen, o da aqıldığım, endi nede, onda, ondan soñ ana nelerge, vagonğa ciklep degendiy. Bizlerni Özbekistanğa alıp kettiler. Vagonda endi eki şu qızıl vagonlar degendiy, ne gruzovoy vagon, onda eki, eki qat etip nar salınğan, bu kişiler alaysa, ana hastalar bar, neler bar, alaysın. Meni rahmetli anam Endi bir qardaşçığım da, o da şu Özbekistanğa barğandan soñ etti, şu nemni, avur ayaqlı eken, şu vagonda netken, tapqan degendiy anam rahmetli. Ana şaytip şoman şu ketişmen bizlerni endi Özbekistanğa Qaşqadarya oblastınıñ Şahrisabz rayonına alıp bardılar. Alaymızın alıp barıp şu. Tiyzelerimiz, tiyzemiz, nemiz, alamız degendiy alayımız bir köyde boğamız. Şu bir neni Stalin degi adında bir kolhoz bar eken, şu kolhoznıñ nesine atlar neler bu yağında sklad, bu yağında atlar bağa ekenler. Şu yerge alıp barıp beş semya alayımıznı şunda töktiler. Qaramanımız şimdi öz evinde oturaraq, nasıl bu yerge köçip kelgenini, ev satın alğanını hatırlay. Kelgen, kelgenimizde endi neday bolacaq, bir kiçkeneçik qıdırdıq, qıdırdıq, barmağan yerimiz qalmadı, iy tapalmaymız satıp, satın almağa, o yaqtağı iylerni satıp keldik, çaremiz yoq, ana, ne de bolsa, zormadan barmağan rayonımız qalmadı. Pervomayskiy rayonına da ev qıdırıp bardıq, başqa yerge de degendey. No, ne de bolsa, mına yerde bir kiçkeneçik bir kibitkaçıqnı tapıp, ana şonda ale bugüngeçe endi yaşap yüremiz. Sofra başında oturıp keçmişni, quvançlı künlerni hatırlap, adetler aqqında da yaş nesilge tarif ete. Ana neler bolğan, toplaşuv bolğan, o malde şimdigisindey ne yoq. Qoraz, qoraz tellengen, qoraz tellep, onda yahşı oturğan, nede yahşı oturğan soylarına şu qoraznıñ neni berip, şaytip toy ötkezgenler. Qoraznı alıp kelip, neteler, stolğa sala, şu nesi, tuvğanları. Endi bir dane telliy, ya eki dane telliy degendiy, şu nede oturışta yahşı oturğan kişige soñunda şu neni, qoraznı bergenler. Elbette, qaramanımıznı bizim icadiy taqımımız can-yürekten hayırlap, uzaq ömürler tiley. Qartbaba yañı yılğa yañı arzularnen adım atmağa istey. Yaman degil, şeerge yaqın, yahşı, amma ana bir nesi, şu yollarımız, yollarımız yaman, şimdigeçe taa gaz meselesi yoq. Evlerde, a mındayna köyümiz yahşı. A başta taa yahşı edi, şimdi endi alay şeyler ebette arendatorlarğa ötti, arendatorlar çalışa. Nu, balalarımız çalışalar, Allağa şükür. Nariman ağanıñ ömür yoldaşı Hanifa hanımdır. O er vaqıt kelgen musafirge öz qapısını aça. Anadır evni közü, Ay kibi yanar yüzü. Anadır evni közü, Ay kibi yanar yüzü. Aqiqattır dünyaya Ananıñ aytqan sözü. Aqiqattır dünyaya Ananıñ aytqan sözü. Qaramanımız sürgünlik vaqtında üç yaşta olıp, Canköyden çıqa. Endi bu köyge nasıl kelgenini iç hatırasından çıqarmay. Kelgenimizde biz keçesi kelip tüştik poyezddan. Ana, Canköyde bir keçe qayınsinim üyünde yatıp, ertemen yolğa çıqtıq. Yolğa çıqtıq, mına bu ogorodnıñ içinden kelemiz, cılayman, galoşlarım balçıqqa qalıp-qalıp kete. Ana, zorman üyge kelip yettik. Üyge kelip yetsek. Qapı yoq, qapığa perde tutıp salınğan, qapısı yoq. Kiçkeneçik kibitka. Körip, cılap oturdıq. Anasın yavaş-yavaş, ana, balalar ogorodda işlediler, sabiyler. Tez-tez, o vaqıtta endi kolhoz bar edi, biz kelgende. Kolhoz soñ cuytulğan soñ ne boldı? Kolhozda mına çüküldir, pomidor, qıyar, mına şunday şeyler, morkov, ana onday şeylerde çalışa edi balalar. Ana soñ biz bazarğa qatnap, bazarlarda yürip, bir qaç kümüş aqça toplap, ana şaytip yaşadıq. Köyde halqımız az olsa da, amma mabetlikte, beraberlikte yaşay. Qartlarımıznıñ sözlerine köre, er bir küç arekette ola. Men, bu yerden men özüm vatanım, şonıñ içün men yaman deyalmayman. Yahşı, areket etmek kerek. Areket etseñ, bereket bola. Alla Taalâ bere. Ana, areket ettik, Allağa şükür, mına, on dört dane torunım bar, eki dane torunımnı, torunçıqlarım bar, Allağa şükür, episileri, mına, aliy malümatlı torunlarım. Bu vatandaşlarımız köyge bağlı olğan Komsomolskaya köyünde yaşaylar. Uzaqqa ketmeyip, ekinci soqaqta köyniñ eñ esli-başlı qartanası Alime hanım yaşay. O, 1921 senesi Bağçasaray rayonınıñ Töle köyünde doğğan. Bizim köy ufaq edi, vsego 78 hane edi, ufaq köy edi. Amma sveti de bar edi, er bir şey bar edi. Kolhozda çalışa edi. Boğday bar edi, er bir şey bar edi anda. Boğday saça ediler de, çalfi, ana, kolhoznıñ nesi bar, bağçılar bar, bağça edi anda, alma, armut. Qaramanımıznıñ aqlında öz evi, azbarı tura. Podvol yasağan edi babam. Evin başına podvol yasağan edi, alçaq, töpesi alçaq, tübü ne edi. Anda turşu, eki çapçaq, üç çapçaq turşu qoya edi boçkadan. Anda er bir şey anda edi. Qabaq, qartop, martop, er şey anda edi. Savutlar, qazanlardan, balaban qazanlardan sarı yağlar. Ey, o maaşı yoq edi anda. Sarı yağ, ne isteysiñ, er bir şeyniñ kömüri qaldı. Bir künlük qaymaq mına odayın savutta qalğan. O da sıcaqta köpüre bere edi, ekşip. Balalarğa, sabiylerge onı yaqıp bere edi anam ötmekke. Ötmek payok berseler, payok alsaq, ötmek de ondan ola edi. Bitse o da yoq, bir künde bir kere. Balalarğa tutıp, özümiz bu qadar aşasaq, olarğa qaldıra edik. Ayatı sakin keçken köylülerniñ başına sürgünlik kele. On sekiz mayda saba daa yuqlay edik. Sığırımız bar edi, evimizde endi lemseler otura edi, ruminler qonşuda. Bir dane On sekiz mayda saba erte anam sığır savmağa tursa, baqsa, o, köyde qıyamet, mına bile, qonşu qarşı qonşusını körgen. Körse, Quranı bar eken qolunda, Quranı alıp atqan, daa bir şeylerini de alıp atqan. Qaytıp keldi, biz tatam, balalar, ağam, apayı, dudum bar edi, baladan Mansur, Mustafa, olar ufaq edi, üç yaşında balalar edi. Olar kirip olar, anam ayttı, balalar, köyde bir qıyamet bar, bilmeyim ne dedi. Ana, çıqsam dedi, İsmetdağnıñ qolundaki qıravnı alıp attılar dedi, mında kelecekim, kelmeycekim bilmeycem, bilmeyim dedi. O dese, kolhoz azbarı qıyamet eken. Anam cür azbarda, anda bir azbardan. Anam anda kütti, o adamlarnı, halqnı toplağan azbarğa. U-u, adam toplanğan qıyamet. Soñ emcem, emcemniñ kiyevi, qızı, tatam, tata dey edi, bu kişini tata. Emce halin çıplaq qaldı, bir urbasını al da keliñ daa üyge barıp dese, yerde yaqın, anda kirip urbasını alayım dese, tüfekniñ qundağından üteklep anamnı çıqarğan, tez coyur, kir. Kit dep, anam quvalap keldi. Anam kelse, qıyamet alğın şeyin. Dayım er vaqıt ayta edi anam qardaşları, cenk vaqtı da endi, tata dey edi, aqçıdan er senni. Yahşı şiyleriñ azır tursın. Er vaqıt azır tursın, aqça biter, ana şiylerin yavaş-yavaş zamet çekseñ satarsıñ, dedi. Anam keldi qaytıp. Anam kelgencik artından soldat. Episini çıqıñ, bala-çağa, er kes. Ara, eki dane araba. Napmağa bilmeyik, bütün qaç bala bar edi, bala, sekiz, doquz can. Er kes apay, aqay yoq. Napmağa bilmeyik. Dedim da, şaşmalağandan çul boğçasını alğan. Ufaq-ufaq çulçıqlar, boğça, mına o qadar boğça. Aşağı yaman o çul boğçası. Anav-mınav alıp netsek, Endi arabanı etken soñ bir dane soldat yahşıdır da, kelip de bizge anda bir cemidan bar, ne bar onıñ içinde aç dep. O dese, bütün tatam seniñ şeyleri, telli yastıq üstleri, şeyleri, bütün şeyi mına o qadar cemidan. Barsa tatam şaştı. Cemide alma olmaydı, bir şeyge toqtal içine. İçin balaban bir çarşaf çıqarıp, çarşafqa tökerip, töküp, onı alıp keldi. Ana, öyle de barıp, anda azbarğa maşinağa yüklenip, Bağsarayğa vokzalğa kettik. Anda vagonğa yüklediler. Ay, vagonğa yükleseler, Tav partizanlar, partizanda olğanlar, istilâlılar, tav tübünde köyler, bütün olar tavda olğanlar da, aytması çirkin, biz qurt, üstleri tolu. Endi bizler temiz kiysirik. Bir gece yatqanda sırıqtıq. Sıcaq da, 18 may, sıcaq, terleysiñ, yapışıp qalasıñ, avuç-avuç. Vagon toqta, er kes bir baqa, er kes bir baqa vagonda. Ana öyle vagonda keldik, bitlep, qutlap. Şimdi qaramanımız öz doğğan köyünde yaşamasa da, ana toprağında olğanına quvana. Alime qartana 98 yaşına kirip, er kesge öz istidadı ve talapkârlığınen numüne ola. Ah demesem qatiyim ay, Yandım da küydim men. Qadem sözün balasın ay, Qaydan da sevdim men. 1944 senesi Ukraina insanlarını bu köyge köçürip ketireler. Ekinci taqım ise 1950 senege ait ola. 1948 senesi mayıs on sekizde Teñ Suv köyü Maslova adına deñişe. Halqımız ise mında qaytıp, Allahnıñ evi aqqında tüşüneler. Köyde camini er vaqıt baqqan insanlardan birisi Server ağadır. Biz kelgenimizde cami, a o yerde bir athane bar edi. Athaneniñ bir evçigi bar edi, a bile ifaçıq evçik. O evçikni bergen ediler bizge, anda bara edik namazlarğa. Soñ, ondan soñ, a bu yerde yanımızda bir eski magazin bar edi. O magazinni berdiler bizge. O magazinni daa biz u yansını, bu yansını remontını yapıp, qartbabaylar, qart qartbabayçıqlarımız bar edi, endi olar qalmadı, keçindi episi. Ana, soñ, ondan soñ anda bir beş, beş yıl, naverno, o nede, o magazin binasını yapqan edik, ne, cami. Ana, anda barıp namazlarımıznı qıla edik. Ondan soñ a berde daa bir magazin bar edi, o magazinni soñ selsovetnen beraber, ne, direktornen beraber laf etip, bu magazinni bizlerge bergen ediler. Soñ Arait, Arait bu magazinni kelip remont yapıp, bizlerge cami yaptı. Tışarından yüksek şeklinde olğan binanıñ keñ bir zalı da bar. Nu, camilerde mına namaz qılğan, namaz qılğan nemiz bar işte. Ondan soñ bala-çağalarnı oqutqan bir komnatamız bar gene. Ondan soñ bayramlar olğanda bir nemiz bar gene, adamlar toplanıp, anda iftar yapamız. Bile Qurban bayramları olğanda ne. Ayvan soyıp, anda oturışacamız, avle keçiremiz işte. Qomşu köylerden de insanlar camige qatnaylar. Cuma namazlarına 35, 30, 35 adam kele. Bayram namazlarına bir 250 adam, ondan da çoq ola. Nu, sığa, sığa. Mında sığmağanları anavı öbür kinelerde de oturalar. Server ağadan mında diniy dersler alıp barılamı degen sualge böyle cevap aldım. Balalarğa ders bergen şınçik berilmey. A, neden, Canköyden nelerimiz bar edi, o zamanlarda Türkiyeden kelgen bir ocalarımız bar edi, o Türkiyeden kelgen ocalarımız ayda eki kere kelip, bala-çağalarımıznı, bizlerni, epimizni ögrete ediler. A şınçik bu zamanlarda şınçik yoqtır. Köy halqı camini temiz tutmaq içün ellerinden kelgenini yapalar. İbadethaneniñ azbarında türlü çiçeklerni oturtıp, bütün kerek şaraitlerni yaratalar. Elbette, kelecekte yañı planlar da bar. Kelecekke biz çıqarı bir kesek çiçekler saçqan edik. Ondan ğayrı bir navesimiz, naves yapmaq kerek a berde. Ondan ğayrı minaretimizni yapmaq kerek. Suv kerek edi, suvnı yaptıq, qoydıq, suvları bar. A berde abdesthaneni mına-mına bitirecekmiz. Başladıq, yapamız. Sağ olsun, cemaatımız toplaşıp, aqça toplaylar, neteler, yapamız. Şu köyge kelgen vatandaşlarımıznıñ arasında tamırları aynı köyden olğan qartlarımız da olğan. Server ağa olarnen subetleşip, bu köy aqqında sorağan. Nu, qarbaba yaşağanda ayta edi, şto mında qoraydan ğayrı bir şey yoq edi o zamanlarda. Çöllerni saça ediler, arpa, boğday, able lesoposadkalar, şeyler, derekler, bir şeyler yoq edi. Çöl edi o zamanlarda. Sovet devrinde bu köyniñ çevre-çetinde bağçalar da olğan. Mında birinci kelgen vatandaşlarımız ise bu yerlerde çalışqanlar. Doqsan ekinci senesinde kelgende işke bir yerge almay ediler. Kirdik bağçağa çalışmağa. İşte beş yılmı, altı yılmı bağçalarda çalışıp yurdik. Soñ keçtim mına ambulatoriyada çalıştım. Ondan belli işte çalışam ambulatoriyada. Kollektivimiz bek yahşı, köyümizniñ halqı birlik, yahşı. Köyde ise kün-künden yañılıqlar. Bizim icadiy taqımımız ise balalar bağçasınıñ açıluv tedbirinde bulundı. В поселке знаменательное событие. У нас сегодня было открытие модульного детского сада на 100 мест. Строительство этого сада, конечно, помогло решить очень множество проблем. Это в первую очередь ликвидация мест в детские сады. У нас сейчас полностью, получается, группы заполнены уже, и с завтрашнего дня дети уже заходят в этот сад непосредственно как бы, готовы к обучению. Да? Следующая ситуация. Садик является структурным подразделением школы. То есть само название муниципальное бюджетное общеобразовательное учреждение, Масловская школа, детский сад. Aynı tasil binasında qırımtatar tili ve edebiyatı dersleri alıp barıla. Köy kiçik olsa da, mektepte ana tilimizni da bir qaç ocalar ögreteler. Bu mektepte qırımtatar tili dersleri birinci sınıf, ekinci sınıf predmet şeklinde alıp barıla. Üçünci sınıftan başlap bu qırımtatar tili vneuroçnaya deyatelnost şeklinde alıp barıla. Qızıqalar, çünki bu derslerde biz tek grammatika ya da punktuatsiyanı ögrenmeymiz, biz bu derslerde adetlerni, bizim urf-adetlerimizni ögrenemiz. Olarğa, elbette, bu dersler meraqlı ola. Talebeler ise tek meraqnen mektepke qatnaylar. Baş parmağım qarbabam, işareti qartanam, orta parmaq babam, yüzük taqqanım anam, çiynatiy parmaq bu men. Köy insanları er bir qıyınçılıqlarnı beraberlikte çezeler. Esas işlerinden ğayrı çölde çalışalar. Köy etrafındaki yerlerde insanlar sebzelerni yetkizip, bütün Qırım ve Rusiyege yollaylar. Şimdi bu çöllerde çükündir ve havuç cıyılğan mevsimni körmek mümkün. Ana Qırım, sen Qırımnıñ balası. Vatan yırım, sen yırımnıñ nalesi. Şeryan Ali.